көзім қатты сезілетін керегі бір ақ уақыт қой. Бізде мына жақта малшы табылмайды. Малшы деген дефицит. Олар мысалы малшы деген бір күн бар, бір күн жоқ қой. Малшы жоқ кезінде мал бағу керек қой көз. Рәйт, бізден ол сұрбасы ол көзіне керек. Мысалы. Енді оның адам өзі қалыптасып үйреніп отыр. Мысалы маған қаз көзі біреу. Мысалы сендердің біреулерің бір көз берейік. Десе керек жоқ деп ойлай керек ол. Осылай өмірде жақсы сияқты қалыптасса мен көрмегеніме 34 жылдан бері есепте 94 жылдан бері 2004 25 жыл болып қойды ғой сол қажетті жоқ сияқты болып тұр оны көзім бар болса көп дүние істегім келеді күнәһар боласың бұл енді бір жағынан сүйтті ғой сүйтсе дағы көзім күнә жасағанда енді ұрлық жасасаң да өтірік айтсаң да бір жерде көргенімді айтсаң да мен ештеңке көрмеймін телевизор тыңдамаймын мысалы сонда бұл дүниеде ешқандай хабарым жоқ ешкімге ештеңке өтірікті айтпайсың телевизордан да радиодан да өтірікті айтып жататын ғой